Ngicela ukubonisa umuntu okhona apha ekhaya, ngicela ukubonisa abafundisi. Yes. Okay. Ngegama ndinguKhumsa uLephu. Umahade usuka e-6th grade ngokuzalwa, kodwa ndiseBloemfontein ngokufana. Akudala ndifikile kusenhlokwana ngokhetha inkosi eNazaretheni ndicinga into nge 3 to 4 years. Ukufika kwami ekhaya ndafika ngoba ndilandwe inkosi ilanga lamalanga kodwa ndingamazi. Ndakwazi uba ndifumane ifoto yakhe ndahamba ngayo ukuyofika ebuhleni. Ndafike ndachaza uba nakho umuntu endimbonile okanye inkosi endiyibonile ndandingazi uba ngubani ngoko. Ndachazelwa kakuhle uba ke inkosi uShembe, ndabeke ndisafunda nangoku ukwazi uba uShembe ngubani because apha ndiphuma khona kwaXhosa e-6th grade akekho, asinayo ile nkonzo. And then naseBloemfontein ayikho, kungona siba nesiguqo ngoku. Ndicela uzochaza ngohambo uqala apha uhambo ebesinalo lalonyaka bendikulo. Sathi xa sesiphumile ebuhleni andazi besikuphi nendawo kodwa besisekwa lapha eNandi. Kwaba ne-lightning imbane kubetha naphezu kwebhali ukuthi uyayisothusa ubuninzi bethu. Kodwa inkosi ngathutha lomkhu uBombe wathi ndiyabona na okukwenzekayo. Ndithi ndiyabona tata. Athi phakamisa amehlo akho ujonge phezulu. Ndiphakamisa amehlo ujonge phezulu. Xa ndijonga phezulu ndifika uba i-lightning ayiya nendlela esiyiqhele ngayo, ine-colors, kuphuma opink, kuphuma oblue. Athi ke sosujonga uba le lightning xa ibetha phi. Xa ndijonga ndifika uba ibetha bonke abantu abanxibe iminazaretha engekho mhlophe. Ibabethe. Athi kumjonga ngaphambili uyayibona inkosi iphi nendawo. Ndithi hayi andiyiboni kude. Athi jongisisa ndijonge, ndiphakamisa amehlo ndijonge. Xa sithi ndiyibone nantsi inkosi apho ihamba khona. Athi kuze njani uba uyibone? Ndithi naye andazi. Athi uyabona uba bonke aba banxibe iminazaretha engeyiyo ikhali uyabona uba abekho? Ndithi mna ke athi kukhona abanjani abanxibe iminazaretha emhlophe kuphela. So kwakunesithuba isikhali esivulekile. So bonke abenxibe iminazaretha engekho mhlophe basuka bebethwe yi-lightning. Iphindile ke lento yazovela izolo xa ndifikayo, bendizile 2 weeks ago. Kodwa ukufika kwami inkosi uNyazi Bezulu athi apha ekhaya lemphefumlo. Ndize ekhaya lemphefumlo. Xa ndifikayo 2 weeks ago ndisuke eBloemfontein. Ubaba uMajiye akekho. Ndithunywe inkosi uNyazi Bezulu kodwa afika ndichazele uba uzofika engekho kodwa ndicela ufike. Ndafika ke ndaba khona ndaphange ndilala. Kodwa kwathi ndizawuphinda khona ubaba wathi uzophinda ubuye xa iseke buyile. Ndabe ndiyabuya ndifike izolo kwakhona apha ekhaya lemphefumulo. Xa ndifikayo ndathi nje xa ndingenayo, xa sendingenile sesingena etempileni singenela umthandazo weSabatha, wafika khona inkosi uNyazi Bezulu. Ndangena naye ukungena etempileni. Ngasemva kwami kwabe kunenkosi utatomkhulu enizawuthi uBombela emva kwami. Ndathi kwanqobo hlala phansi waphinde wanibonisa okwayendibonise kona ngohambo. Wathi uyayibona bonke aba banganxibanga ingubo emhlophe? Ndithi wathi anisafuni ndiphinde ndiyibone le nto apha ekhayeni. Ndicela uchazele utata uMajiye ukhona. Ndimamele ke uba ndizawuva utata uMajiye ndimve. Uthe xa iqala isihlabelelo yabasa isihlabelelo ebendisibonisiwe before ndisize iphupho endandinayo uba uzawuhlabelela isihlabelelo esinjalo kwaye nevoice yakhe izovakala njani. Wathiwa ze ndithethe naye utata uMajiye ndimchazele nezinye izinto.
enye eyesibini ibhekisa kodada ngokunihlonipha apha enkonzweni. Umbuzo uthi usuka kuTatomkhulu uBombela. Umbuzo uthi indlela eniphethe ngayo omama benu, uthetha amakhosikazi xa esho kanjalo. Indlela eniphethe amakhosikazi enu ngayo, indlela eningathanda nawo ba omama benu nosisi benu baphathwe ngayo na. Iphinde ithi ukuba ngutata yayithetha into ba usondele kakhulu kuThixo. Ukusondela kwakho kuThixo ngumfanekiso so yonke into iqala kuwe. So indlela ophethe ngayo ikhaya lakho likhaya elifuna ofuna olinqwenelela uba usisi wakho okanye umama wakho abe ngayo nangalondlela ahlale ekhayeni elinjalo. Iphinde ithi futhi kodata indlela enenza izinto ngayo, indlela enifundisa onyana benu na uba indlela apha emhlabeni ekwenziwa ngayo na izinto. Ngoba indlela enibakhalimela ngayo indlela enenza ngayo, nenza izinto bese bona babona izenzo zenu, nigqibe nina nikwazi kodwa ukumkhalimela uba angenzi njalo kodwa ube usenza ezo zenzo wena. Ngoku nithi abantwana benze ntoni na? Mama, ukuza komama, ithi komama ndilihloniphile nabakhokheli. Komama ukuthiwa nicela nibuyele kubakhokheli nihlale phansi nabo banichazele uba mandulo kweza njani ukuba kuthiwe omama bafihle inhloko zingaveli. Uyabona uba kunezitayili ezenziwayo, kuvezwa inwele, kuthanjiswe kuqatywe into eziqatywayo, kodwa ucela niphinde ukuthi nifumane incazelo ephelele kakuhle uba apha maybe ukhona apha nalahlekelwa khona. Ucela futhi abakhokheli apho ningakhumbuli khona, apho nixakeka khona, ucela nigqithele phambili apho nanifumene khona nani imithetho ze nibuye nikwazi ukubancedisa omama. Ibuye ithi amakhosazana ngendlela ayiyo, inkosazana iphuma ekhayeni elinomama, umama ophansi komkhokheli, yonyuke iye kodada, so ichain yakhona idinga ukuba mayilungiswe. Elikhaya lemphefumulo belilungiselelwe uba kulungiswe lo mithetho kuze isizwe seAfrika umhlaba jikelele wazi ukuba isizwe sintsundu ngabantu abanjani. Silahlekelwe kuko konke okukhona ngenxa yokuba asisayazi uba mandulo kwakunjani. Ibuyele ize kumke ngokumnandi. Ndingumuntu othanda i-heels, bendithanda i-heels, ndinxiba i-heels. Not ngoba wanye bekutheni kodwa nje bendiyithanda i-crops ngesixhosa xa siyibizayo. The 3 months ago kune-heels ke siyangena online sijonge kune platform ezizahle, kune-shop ezibakhona eziba online othi ungene kuzo ukwazi ukuthenga u-order izinto zifike zizindlini. Kunesihlangu kudala ndisifuna, ndisikhangele ke sisihlangu ndisifumana. Xa ndisifumana ukuthi ngengomso yisabatha, so ndifumana ngoLwesihlanu ebusuku. Ndithi ndifuna ukusithenga ke sisihlangu kudala ndisifuna, ndikhumbula uba yisabatha, ndifikelwe lilizwe lithi akuphumi imali, awuthengi, awuthini ngesabatha. Hayi ndithi ayizuthenga ndiyeke, ndithi sendiyayibona Saturday, kodwa ndinqanile uba makude kube iphele isabatha ndizokwazi usithenga isihlangu kudala ndisifuna side sisesaving. Ndiye esabatheni sinesiguqo eBloemfontein,
ndifike ke Bloemfontein esigoqweni singene ndihlale phansi uqala umthandazo wesabatha sihlabelele sithi xa kuqala nje isifundo ndibona inkasisinyazi lwezulu ingena xa ingenayo sisahleli phansi besingekaguqi afika sondele ecaleni kwami ndiphakamise amehlo ndingamjongi kodwa umjonge emehlweni ndibe ujonga phansi ndithi baba athi isicathulo lesi athi sizokhuluma ngaso ngithi yebo baba athi ingane zami ziyangilimaza ngithi baba usho kanjani ase ephakamisa angazi ukuthi uhlana okanye kodwa aphakamise ingalo yakhe bese yanibonisa apha kule ndawo athi bona ukuthi senzani ndibuke bese ndiyakhala ndikhale ngilapha khona enkonzweni ngaphakathi aphakama ubaba aphume ndihlale ngokundi ndibe nenhliziyo ebuhlungu yoba kanti yangilimaza ithi kusenjalo kufike incazelo ethi uLucifer wazenza ngabomu ba kube i-corpses esizinabayo ngokuba lento eyoba sihamba ngenyawo asihambi andazi bani noba thina siyicinga kanjani kodwa sihamba phezulu komzimba ngokucela suhloniphe xa unyathela ngenyawo inyawo lisoft lithambile nawe ungathanda nawe ungayizama lokuyibona because lapha ngifike endlini yani ndathatha isihlangu iheels ezizami ndazinyathelisa phezulu kwami ngeva kobuhlungu ndathatha inyawo ndathi umntana makanyathele ukunyathela kwakhe ngeva noko kuntofondofo so ndayeva ke ngoba into ebengichazela yona ileyo ndicela uphelela apho ndiyabulela konke ndiyathemba uba uThixo ndimphoxanga noba ndithethile okungenyaniso nangothando amen.